Zordi, nou dan simitier Saint-Martin, nou vinn zwenn bann foswayer pou dekouver inpe plis ki travay ki zot fer. Sa metie la, li souvan enn profesion ki res dan lonb. San pli tarde, nou al dekouver sa video la ansam. Bon, prosedir kouma pase isi, enn dimoun dan simitier, fode ki sa lekor ki inn antere, normalman li fer 5 an. Lalwa prekonize bizin fer 5 an, e apre 5 an, nou kapav deter li. Nou ena de tip de lafos dan simitier, enn li komin, enn ki nou deza ena oparavan, ti prive, bann dimoun aste enn bout terin, me ki nepli ena aster mintnan. Oparavan, bann dimoun ti pe aste, me selman seki pli inportan, seki bann lapopilasion bizin pran an konsiderasion, bizin kone ki se enn travay extra difisil. Met enn dimoun dan lafos, anter li, kouver li avek later e redekouver li. E sa bann dimoun ki fer sa la, e fode, kouma dir koze, bizin ena leker. Hein? Tir enn dimoun dan lafos, parfwa kan ou tir li, ou trouv so lezo, ou trouv so krann, ou trouv so seve. E mo panse ki boukou dimoun pa kone, pa'nn trouv li, me enn travay extra, extra, extra difisil. Me mwa, mo panse ki nou bizin felisit sa bann dimoun ki fer sa la e ankouraz zot, parski li pa osi fasil de se zour, manielman, enn dimoun pran so lame, trap lezo enn lot dimoun, trap so kadav lezot dimoun. Parfwa, ou gagn lekor ki pa dekonpoze. Ou gagn lekor ki pa dekonpoze, bann travayer la bizin fer sa, trap sa zot lame. Alor, mo panse ki se enn linformasion ki boukou dimoun pa kone. Kouma enn lekor ete dan lafos e kan tir li, kouma li vini. Ena enn diferans kan tir li, ena defwa li pa'nn dekonpoze 100%, li'nn dekonpoze 80%, 75%, sa 25% ki reste la, ou gagn nozebonm ki li, bann travayer mem, me zot bizin abitie ar sa la. Me li bien, bien difisil sa travay ki zot fer la, dan simitier. E isi, ou pena kominote, pena ras, pena kapitalis, pena mizerab. Isi, kan ou vinn la, se vre destinasion. E dan sa trou ki met ou la, inn kouver ou, mem pa kone kisannla ki ti ladan, kisannla, si pa ti enn milioner, si pa ti enn mizerab, ou pa kone. E se sa ki enn de bann rezon ki toultan mo finn donn linportans adisionel bann simitier. Pandan ki mo'nn dan konsey, toultan mo finn zet enn koudey exsepsionel pou bann simitier, e mo panse nou bizin konn vre valer enn simitier. Apre 5 an, eski zot met mem fami dan mem lafos? Non, pa neseserman. Si li pa enn lafos prive, enn lekor ki'nn fini fer 5 an, ou kapav met enn lezot dimoun, parski si nou met mem fami, enn de bann rezon ki nou pena sifizaman plas dan bann simitier. Lontan nou ti pe donn sa oportinite, enn dimoun kapav aste enn bout terin, me si tou dimoun aste enn bout terin dan simitier, pa pou ena plas pou met lezot dimoun. Nou'nn pran desizion, gouvernman finn pran desizion dan lepase, ki nou kapav met ninport enn lot lekor dan enn plas ki nou apel li komin. E apre 5 an, nou kapav met enn lezot dimoun. 30 an, 30 an servis, pe ankor debrouye. Mo espere nou, plito nou kapav enn zenn, kapav soulev nou enn tipe. Ena kiksoz dan sa travay la ki piblik pa kone, ou anvi fer piblik kone? Wi, me piblik, li la, li kapav vini, li pa pou kone swa ou'nn fouy sa fon, swa ou'nn larzi li. Li, so problem kan li vini, swa si ena pou rod scann ar ou, li pou rode, li pena satisfaksion ar ou mem zame. Nepli gagn 5 pie, 6 pie aster. Mo gagn 7 pie. Nou bizin donn longer boukou. Aster, ant sa de lalinn la, li pena mem distans. Nou bizin, kouma konn trase kouma pou fer pou met serkey la. Eski inn deza ariv ou kit mezavantir dan sa metie la? Non, ena enn lekor ki nou tire, bann ti met sa dan plastik, be kan nou ti met li, ti ena bann delo ladan. Be kan ti gagn dan mo linz, mo ti gagn bann ti tras delo dan mo lipie. Ti gagn bann bout, bann lapo kouma inn kwi, kouma dir. Lapo ti kwi? Wi, lapo ti kwi. Me kouma dir, letan nou lev li, kouma, be ti ena bann delo ladan, parski li dan bak li. A sak zot met lekor body bag, sa kouma dir. Lerla sa delo ti koul mo soz, lerla ti sa. Me apre, mo pa trouve. Covid. Covid, nou'nn pase bien. Covid inn afekte nou tou. Inn pran kouraz ki kouma dir nou kapav travay la. Rakont nou enpe plis sirtou Covid. Covid. Covid, nou'nn bien pase, depi 3 er dimatin, nou res ar lekor. Sel zafer ki nou'nn pase, premie fwa ki mo'nn trouv enn lekor vinn kot enn trou, inn bizin anleve, inn ale. Pa kapav anter li. Parski pa ti gagn papie. Parski ant saniter ek inspekter simitier ti pe travay ansam. Si enn pa dakor, pa pou kapav fer travay la. Me lekor, nou asize ver lekor, parski nou pa kapav dir, bann-la les met lekor san papie, san nanye. Nou asize, nou atann zot, 3 er dimatin, bann-la lev lekor, nou ale, lerla so landime 10 er, bann-la fer lanterman. Nou pase bien Covid. Nou pase travay tou bien. Me selman nou, malgre o deba, nou bizin pase, nou bizin travay. Bonzour, mwa se Balakanaram, Health Inspector, responsab simetier Saint-Martin. E Ofet, ena boukou zafer ki dimoun pa kone kan zot vinn isi dan simetier. Par exanp, ki manier nou fer enn lanterman. Enn lanterman, nou pa nek vini, nou pran serkey, nou vini, nou fouy trou, nou mete, non. Ena enn prosedir administratif ki deryer. Par exanp, premierman, eski lapersonn li posed enn terin isi, ou si li pena enn terin, si li abit dan ziridiksion distrik Rivière Noire, e osi nou extend enn tigit de Rose-Hill ziska Beau Bassin, Roche Brune, Mont Roche, pou dir zot, pou otoriz zot vinn fer lanterman komin. Lanterman komin, se kwa? Se nou provide enn lafos a bann dimoun, e apre 5 an, nou kapav remet enn lot dimoun ladan. Se, kouma dir, enn lease, nou lease li pandan 5 an a sa dimoun la. E prosedir administratif, par exanp, si dimoun la, li ena enn terin, ou si li ena enn fami ki ena enn terin ki le sed sa terin la, li bizin vini, donn enn lotorizasion. E enn undertaking ki li signe, ki li donn lotorizasion pou ouver sa lafos la. Par laswit, si ena enn tom lor la, li bizin fer le neseser pou li bouy sa tom la. E a se moman, mwa, mo bann staff, zot rant an ze, zot fouy lafos. E prosedir administratif, kouma li bizin al deklar dese, li bizin fer enn burial permit ki issue par leta sivil de la rezion ki lapersonn inn desede. E si nou pena sa bann dokiman la, nou pa otoriz enn lanterman. Ena boukou dimoun per pou vinn simitier. Ou dan sa travay la, ou isi toulezour. Ou ti kapav rakont nou kouma sa pase isi? Aktielman, mo pe fer mo masters dan lanvironnman. Les mo dir ou, sel plas ki mo trouv pli peaceful pou mo revize, pou mo aprann, se isi. E mo enn dimoun ki ti vreman per de tou seki konsern lamor, parski ou kone, seki nou tande, seki nou lir, seki nou trouve dan televizion, simitier, lamor mem, an elmem, sa fer per. Parski nou pa konpran kan enn dimoun mor, me ki arive, kot li ale, et cetera. E avek bann fim, et cetera, sa plis alimant sa frayer la. Me les mo dir ou, ki mo ale vini dan sa simitier la, minwi, 1 er dimatin, 2 er dimatin, mem 3 er dimatin. Y a rien, y a rien. Pena nanye pou per. E dayer, kan zot trouve zot la, la, se zwazo pe sante, nou gagn bon kouran der, e enn plas prop, be, sa va, y a rien à avoir peur.